Good afternoon, everybody. Join us to the radio program with me, Apple, พนิดาจงสุขสมคุณสวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการGlocal Digiradio พบกันทุกวันพุธนะคะ 13:30 น.โดยประมาณค่ะด้วยความที่เราอยู่ภายใต้สถานการณ์โควิดรายการของเราก็เลยได้มีโอกาสนะคะอินเทอร์วิวอาจารย์ Paul นะคะ Can you introduce yourself? His name is Paul Spicer. He is the professor in University in Hiroshima. Hokkaido. Pardon? University of Sapporo, University of Hokkaido in Sapporo. Sapporo. You moved to there. Yeah. How is your situation under the COVID-19 pandemic? It's okay. I mean, in Japan, it's been handled kind of okay, I think. At the moment, there's a state of emergency in 10 prefectures in Japan. At the moment, Tokyo is kind of the epicenter of the COVID kind of infection rate, but the Japanese government have extended the coronavirus state of emergency until March the 7th. So what that means is that the government issue a kind of a non-binding request for people to kind of avoid eating out, avoid big crowds. They've also asked restaurants and bars to close by 8 o'clock at night. So it's non-binding because the government here can't force people into lockdown. They request that people do this, but they can't force people to do it. So so it's basically down to sort of people obeying the government as opposed to being forced. Like in the UK, for example, people are under the threat of sort of monetary fines if they go out unnecessarily. They've kind of made it the law in the UK that you can't go out unless it's essential. But in Japan, that doesn't happen. The government kind of requests that people avoid crowds and requests that people don't go out. So let me translate to the audience because almost of us are Thai people. So sure. อย่างที่อาจารย์พอบอกไปสักครู่นี้ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะตอนนี้ก็เป็นคล้ายๆเราแชร์ริ่งประสบการณ์โควิดกันนะคะก็ถามทางอาจารย์พอไปว่าตอนนี้อาจารย์ย้ายไปที่มหาวิทยาลัยที่ซัปโปโรนะคะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งใหม่ที่อาจารย์เดิมตอนแรกอาจารย์อยู่ที่ฮิโรชิมาแต่สถานการณ์โควิดที่ซัปโปโรเองก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับที่เมืองอื่นๆในประเทศญี่ปุ่นรวมไปถึงในต่างประเทศคือประเทศอังกฤษอาจารย์เป็นคนอังกฤษนะคะแต่ว่าไปทำงาน work ไกลมากก็คือมีครอบครัวอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะไม่ว่าจะญี่ปุ่นหรือในอังกฤษเองอาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่าเหมือนกันหมดเลยเพราะตอนที่ calling ไปหา family ที่อังกฤษก็พบว่าทุกคนก็ไม่ออกไปข้างนอกพยายามจะดูแลตัวเองก็คือ social distancing โดยที่สั่งอาหารเข้ามากินแล้วก็มีวิธีการก็คือเดินห่างๆกันจะไม่แบบใกล้ชิดกันถึงเวลาก็จะกลับบ้านใครบ้านมันแล้วก็ใช้ชีวิตแบบ social distancing จริงๆ so Paul do you think that social distancing and wear mask all the time is a great idea to saving us from the COVID? I think it's difficult to know. You just have to do. I suppose. Well, you just have to kind of do what you are advised to do. So of course, if you keep your distance from people, then there's less chance of you contracting COVID.
Um, yeah, I think that it's sensible. I mean, but then again, I catch the underground to work every day, and I travel on the tram, and there's no social distancing on the tram. Yes, exactly. It's kind of packed every day, But you wear mask all the time, right? yeah, everybody wears a mask. I think that you go out during the day, and it's not. I mean, it's not particularly busy, and people are kind of staying distance from each other. And in stores and in government offices and government buildings, there are screens between you and whoever you're kind of dealing with. So let me ask you that when you go to tram, you have to check it in like check your temperature, check your. No. Nobody check you. No. You go to tram easily, right? Yeah. Just get on the tram and. However, you concern yourself. You're responsible to the society with yourself. Nobody checking you. No, nobody checks. You get checked in kind of if you go to a clinic, or if you go for the dentist, for example, they check you there, but not on public transport. No. This point different from my country. Have an officer in that side. If you are going to tram, you are going to public space, there are officers to checking you there, and we have another kind of checking. It is an application. We call that application is Thai Chana application. To checking that how is your temperature. Do you wear your mask? Yeah. When you are going to that place. Yeah. But in Japan, everyone concern themselves, responsible to society. Yeah. Wow, it's good. It's good. I mean, well, yeah, everybody wears a mask. So, everybody, literally. I don't think I've seen anybody for months that out on the street who's not wearing a mask. So, I think that maybe this is a kind of a low risk culture in Japan. So they don't, of course, if it's, it's beneficial not to wear a mask. It's beneficial to wear a mask and beneficial not to kind of go out in crowds, etc. So it's people just kind of say, well, that's how it's kind of accepting things for that's how things are kind of thing. So to keep safe, that's what they have learned from the situation of COVID. It's like so that you call that is COVID culture. Yeah. It's remarkable that COVID culture, isn't it? Isn't it? Well, yes, I suppose. Yeah, it's just it's the new norm. The new normal. New normal, yes. But okay. I mean, when the vaccine is, Before we go into vaccine topic, let me translate it. Okay, yeah, sure. คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะจริงๆแล้วประเด็นเมื่อกี้ที่คุยกันก็คือเป็นประเด็นที่ต่อเนื่องนะคะว่าอาจารย์พอเองก็บอกว่าตัวเองเนี่ยใช้ชีวิตปกตินี่แหละก็ต้องกลับไปทำงานที่ออฟฟิศแล้วก็การคมนาคมของอาจารย์เนี่ยเนื่องจากว่าอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเขาก็จะไม่ค่อยอยากจะขับรถดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องขึ้นรถสาธารณะซึ่งประเทศญี่ปุ่นส่วนใหญ่รถสาธารณะก็จะเป็นรถแทรมนะคะแล้วก็รถไฟใต้ดินพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ขึ้นรถสาธารณะเนี่ยเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องไปเจอคนแออัดแล้วก็มันจะ social distancing ไม่ได้อย่างที่นโยบายต่างๆบอกนะคะแต่อันนึงที่เป็นพฤติกรรมที่คนญี่ปุ่นทำเป็น COVID culture ที่อาจารย์พอบอกก็คือ wear mask ก็คือสวมหน้ากากตลอดเวลาเพราะว่าคนญี่ปุ่นเองเนี่ยไม่ต้องมีคนมานั่งคอยเช็คเหมือนบ้านเราอันนี้คือความต่างเลยนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะคือบ้านเราเนี่ยเวลาจะเข้าไปในสถานที่สาธารณะต่างๆก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยเช็คใช่ไหมคะหรือเราจะมีแอปพลิเคชันที่เรียกว่าไทยชนะหมอชนะเนี่ยนะคะคอยสแกนให้เราแล้วปรากฏว่าเราก็สแกนบ้างไม่สแกนบ้างอันนี้ก็แล้วแต่คนไทยนะคะแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีเลยทั้งเจ้าหน้าที่ไม่มีแอปพลิเคชัน
แต่คนญี่ปุ่นมี culture อันหนึ่งเหมือนกันเลยรับผิดชอบต่อสังคมด้วยจิตสำนึกของเขาล้วนๆเลยค่ะเขาสวมหน้ากากอยู่ตลอดเวลาแล้วก็พยายามdistancing กันด้วยนะคะ Paul can you let the audience know that this is because the Japanese habit because Japanese people do always strictly and like a quickly learning about the situation all the time. Is this the habit? I think it's just kind of sensible, really. You know, I mean, you don't have to wear a mask here. You know, it's not kind of like it's not like like the UK where you will be refused entry to a supermarket if you don't wear a mask. But here there's a choice. The government advise you to wear a mask. They advise you to close the shops early. They advise you not to go out with friends. And it's advice. It's not a law. It's not kind of you'll be punished if you don't do this. But it's just kind of the people in Japan are kind of well, this is how it is kind of thing. What can we? There's not much we can do. You can not wear a mask and you can go against the experts, but we I suppose at this point we have to trust what authority or the medical authorities are saying and just do as they sort of advise you to do, because they know better than we do. So that's why they're medical experts. So I think it's just sensible to wear a mask and to try to to keep social distance and to not go out in a big group and and it's a pain and it's annoying and it's kind of frustrating and it's bothersome, but the alternative is you catch COVID and that's worse than wearing a mask and not going out. So I think that we're all in the same situation where we just have to kind of trust those that are in authority, the medical people, not necessarily governments, but the medical experts who are telling us this is what you should do to avoid catching COVID. I mean, I don't want to catch COVID, right? The last thing I want is to contract it. So if the government say, well, if you wear a mask and if you socially distance and if you do this and if you do that, there's less chance of you contracting the coronavirus, then I'm going to do it. You'd probably be silly not to do it, right? I think. ต้องบอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยอาจารย์พอลเล่าให้ฟังว่าจริงๆคนญี่ปุ่นเนี่ยต่อต้านนโยบายนี้ได้นะแต่ด้วยความที่คนญี่ปุ่นมีนิสัยคือเชื่อฟังผู้เชี่ยวชาญคำว่าผู้เชี่ยวชาญในที่นี้คือผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของ government นะคะซึ่งเขาก็จะเชี่ยวชาญในด้านของการให้คำแนะนำแล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเชื่อหมอมากๆซึ่งเขาก็จะปฏิบัติตนตามคำสั่งของหมอตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยการไปจอยในกลุ่มใหญ่ๆหรือการไปมีปาร์ตี้ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะไม่ทำกันนะคะเพราะเขาก็เป็นคนที่ strict มากกับเรื่องอย่างนี้ Paul in the New Year time we back to the New Year festival in Japan do they have a party or a big party joining together like it's very family orientated. It's called Oshogatsu, and basically people return to their homes, kind of to see their family, to see their mothers and fathers, and and everyone kind of comes back to the family house from wherever they are in Japan. So it's not kind of like a party culture. It's more of it's very family. It's really nice, but nobody I know went back to their families at
New Year this year. But people, like other lecturers here, a lot of the students stayed in Sapporo, stayed in the city. They didn't go back to their families. So they kind of spent New Year alone. So, you know, that is a, you know, the New Year kind of family get together is a really big event and a really important event. But a lot of Japanese people didn't go home. They stayed where they live, kind of thing, and avoided going back to their family homes. So, you know, I think that's an indication that people are taking kind of the advice given by the medical experts. They're taking it really seriously. I think that's a sign that they are taking it seriously. Yeah, because they have reasonable to not go back home in party time. Yeah. No, not. You know, I spoke to a lot of students and said, you know, are you going back to, you know, because we have students from all over Japan here, from all over. They stay in Sapporo dormitory. Yeah, they stayed in Sapporo in a dorm or in their, you know, in their apartment, and they would contact their family via kind of Zoom, via Zoom or Microsoft Teams or, you know, whatever. That's how they spoke to their families. So, you know, it's difficult because I think that the main reason is you know, for sort of the grandmothers and the great grandmothers, it's dangerous. So, you know, if you're living in Tokyo, for example, which is being kind of affected quite badly, then, you know, if you're living in Tokyo and you go back to your family home and, you know, your grandmother's there and your mother's there and your father's there, and they're all, you know, quite elderly, you're putting those people at risk, you know, because, you know, you're coming from a city that has got a high level of infection. So I think that people just generally stayed where they were, really. I don't know anyone who went. I think a couple of students went back, but most students I spoke to they stayed here. So yeah, it's a shame, but it's for safety reasons. I think it's sensible. Let me translate อย่างที่บอกนะคะจริงๆคนที่ซัปโปโรเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้กลับบ้านนะคะแล้วก็ในช่วงปีใหม่เนี่ยคนญี่ปุ่นจริงๆก็มีต้องกลับไปฉลองแต่ด้วยความรับผิดชอบอะค่ะเขาก็คุยกันในระดับครอบครัวของเขาก็จะไม่แบบเดินทางกลับบ้านแล้วทางครอบครัวเขาก็เข้าใจซึ่งเด็กๆอย่างเช่นยกตัวอย่างมหาวิทยาลัยที่ซัปโปโรเนี่ยนะคะเด็กก็จะอยู่ที่ดอมก็คืออยู่ที่หอพักแล้วก็อยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเองแล้วก็ใช้วิธี calling by Zoom นะโปรแกรมหรือ MS Team แล้วก็อาจจะใช้วิธีการโทรหากันเพราะว่าเขาห่วงมากที่สุดคือเขาห่วงคนแก่ๆนะคะที่ Great Grandma เนี่ยคือคนที่แบบแก่มากเพราะว่าคนกลุ่มนี้จะเสี่ยงกับการติดโควิดสูงแล้วพอติดแล้วก็จะร่างกายจะวีคลงทันทีแล้วโดยเฉพาะในเมืองโตเกียวเป็นเมืองที่คนอยู่กันแออัดแล้วก็คนแก่ก็จะอยู่จำนวนเยอะมากเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่พยายามนะคะที่จะกลับบ้านเพื่อจะเอาความเสี่ยงของโควิดไปให้คนที่บ้านของเขาPaul, can you explain me what kind of the policy in Japan and comparative to UK because you contact to UK right now, right? Is this different or is it the same thing? I know it's really different in the UK. I think in the UK, it's not a kind of an advisory. Whereas in Japan, they advise you not to do this. They advise you not to go out, etc. But in the UK, you know, restaurants must close. The government have said, you know, the restaurants have to close. There's no choice. It's not an advisory. It's an order kind of thing. Restaurants and bars and pubs and clubs and, you know, sports events, you know, are either cancelled or played with no
no crowds, or no spectators, and workplaces are actually shut. So it's a lockdown in the UK. It's a things have just stopped. I mean, not being there, you hear from family and friends about what's happening, and on one hand, people are kind of really frustrated and angry that the government are being so kind of heavy-handed, so kind of strict with their restrictions. But on the other hand, it's kind of well, if it has to be done to keep people safe, then it has to be done. But I think that in terms of like the vaccination rollout, in terms of that, I think the UK has kind of set the precedent, has kind of set the standard for the rest, for everywhere else. I think that is it 12.5, as yesterday it was 12.5 million people in the UK have been vaccinated. And it started, I think, like sort of 2 weeks ago, 2.5 weeks ago. It's like 12 million people in kind of 2 or 3 weeks. It's incredible. Yeah, have been vaccinated. And you think that the population of the UK is 65 million. So 12 million have been given their first vaccination, and I think yes, proportion is 1 per 3. Yeah, Vaccine so per 1 in 3, and I think it's medical workers and the elderly and people with health conditions. The higher risk people are being given the vaccine first. But I know people who are under kind of 60 who've been given a vaccine. So there's a good chance that most of the people over in the high risk group have had their first vaccine at least already. And in Japan, there's kind of frustration here because the Prime Minister has said that he's going to, because a lot of Japanese people, a lot of people are kind of talking about when the vaccine's going to start, and the Prime Minister in Japan said that it will be the end of February, but he has kind of rolled that back now and he's talking about the middle of February, and he said the first people that will be vaccinated will be medical staff, and then the elderly and those at high risk. So I think Paul, because Cypher company is based on UK, so people in UK trust that medicine, trust the vaccine much more over in Japan. Is it? No, I don't think so. I think that the problem is that, well, not the problem, but the fact, as far as listen, I'm not an expert on like medical stuff and COVID, but as far as I can see, or as far as I understand, is that the UK was securing vaccines before the testing period had finished. So they were kind of talking, because AstraZeneca is AstraZeneca, and Oxford University were developing one vaccine, and then Pfizer and BioNTech were developing the first vaccine that was approved in the UK was the Pfizer. So I think that the UK government were just kind of way ahead of everybody else. They were kind of securing the vaccines before they were finished, kind of thing, kind of pre-ordering, if you like, before other countries even had thought about it. The UK was securing the vaccines. And I think that with Japan, I think that they were a little kind of slower to get on board with this, with making sure that they had enough, or making sure that they were securing the vaccines for this country.
But I think, you know, the Prime Minister of Japan has promised to secure enough vaccines for the whole country by the end of June. So his promise is that by the end of June, there will be enough vaccines in Japan to vaccinate the entire population. So 128 million people. There'll be enough vaccines for everyone by the end of June. How do they provide vaccine to the people in your country? I mean, in Japan, how do they proportion it? In my country, sharing my country, the government said that they will provide to medical staff first, and who risk of the COVID situation because they are officer who close to patients, and the next door is the government. You know, the government or the government officer will get the vaccine first. So in Japan, do your government working as like my country do it? Well, government won't get it. It's why should, if you're 26 and working for the government, you should wait. Yeah, you should. Why should you get the vaccine before someone who's a car mechanic who's 26 just because you work for the government? That's not what it doesn't work like that here. Here, as far as I know, and as far as the Prime Minister has said, that it will be the same as the UK, because the UK is health workers and the elderly and the high risk first. So it kind of goes down in tiers, and then, you know, the sort of, it will go down, I suppose, over 70s, high risk individuals and medical staff first, and then it will go down probably, you know, 60 to 70-year-olds. Then when that's finished, 50 to 60-year-olds, 40 to 50-year-olds. That's how it will probably work by age. I mean, that's as far as I understand it. And of course, that will be different in different parts of the country. So, for example, there will be areas that are quicker to vaccinate than others. So if you're 46 and living in Manchester, you could get the vaccine quicker than someone who's 46 and living in London, kind of thing. So, but that's the way that I understand it. And that's the way that I understand it will be in Japan as well. As far as, you know, I'm aware, that is how they're going to do it. That's the kind of, I mean, there's been no official statement apart from the fact that the Prime Minister said that medical workers and the elderly and the high risk will be first, and then it will come down in age, you know, so probably 50 to 60 or 55 to 60, 50 to 50, I don't know how they'll do it. But government... So you are priority customer. I'll be one of the last. 27. 27, I'll be one of the last ones to be vaccinated. So, yeah, no, so that's how, I mean, if you in the UK, for example, if you said, right, the first person to be vaccinated will be the elderly and high risk and medical workers and the government. If you said that in the UK, people would go crazy. They'd be, why should the government be vaccinated first? It's my country. But it's crazy. It's wrong. It's completely wrong. It's absolutely ridiculous. And you know, and people would be right to, you know, like I said before, if you're working for the government and you're 37 or you're a receptionist working for a company and you're 37, why should a government worker who's 37 be vaccinated before a receptionist is 37? You know, I would vaccinate the receptionist first. I'd let the government, any government, they could be last. They would be like the last on the list, the least important members of society.
that is your antithesis to the government in my country. However, yes, let me translate first. อาจารย์พอลบอกว่านะคะในประเทศอังกฤษกับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะมีนโยบายในการดูแลประชาชนแตกต่างกันนะอย่างอังกฤษเนี่ยค่ะเขาจะจ่ายวัคซีนฟรีเลยให้กับประชาชนทุกคนซึ่งในประเทศอังกฤษเนี่ยมีคนอยู่60กว่าล้านคนตอนนี้ได้วัคซีนไปแล้วเนี่ยถึง23กว่าล้านคนซึ่งก็ถือเป็น proportion 1:3ถือได้ว่าประชาชน3คนได้รับวัคซีน1เข็มถือว่าเป็นการให้ฟรีที่ดีมากและเป็นนโยบายที่ดีมากในเรื่องของหลักประกันสุขภาพในประเทศอังกฤษนะคะแล้วที่สำคัญกว่านั้นคือแต่เนื่องจากประเทศญี่ปุ่นนะคะตอนนี้ Prime Minister ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอาจารย์พอบอกว่าเขายัง frustrate ก็คือยังลังเลสงสัยยังไม่มั่นใจนะแต่เนื่องจากประเทศอังกฤษเนี่ยค่ะการทดลองทดสอบวัคซีนเนี่ยที่มาจากบริษัทไซเฟอร์ค่ะเขาคอนเฟิร์มแน่นอนว่าก่อนที่จะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ของเขาการทดลองทดสอบมันต้องได้รับการเทสมาในระดับที่ยอมรับได้เพราะฉะนั้นความเออร์เลอร์หรือข่าวลือต่างๆที่เราได้ยินเนี่ยผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะว่ามีคนเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนหรือนั่นโน่นนี่เป็นแค่เพียงข่าวลือที่อาจจะเป็นเฟกนิวส์ก็ได้นะคะแล้วก็เป็นแค่การพูดแต่ตัวเลขตรงนั้นแต่ไม่ได้พูดถึงตัวเลขของคนที่ได้รับวัคซีนแล้วป้องกันตัวเองได้นะคะเพราะฉะนั้นการเซคเคลวัคซีนเนี่ยจึงเป็นอันดับแรกที่พามินิสเตอร์ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสำคัญมากๆแต่เห็นอาจารย์พอบอกว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ the end of June ก็คือเดี๋ยวสิ้นเดือนมิยอทั้งหมดเลย population ทั้งหมดในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะได้วัคซีนประมาณ28ล้านคนนะคะซึ่งในการกำหนดนโยบายการให้วัคซีนก็จะแตกต่างจากไทยเมื่อกี้ก็บอกอาจารย์พอว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยการกำหนดคนที่ได้รับวัคซีนในประเทศไทยเนี่ยไปกำหนดให้กับคนของรัฐบาลด้วยส่วนหนึ่งนะนอกจากพวก health worker ก็คือพวกที่อยู่ในสายคนทำงานด้านสาธารณสุขแล้วก็มีพวก elderly หรือคนแก่ซึ่งคนเราของประเทศไทยเองเนี่ยกับจัดความสำคัญอันดับแรกคือ health worker ก่อนนะคะแล้วก็อันดับต่อมาคือเป็นพวก government officer ซึ่งตรงนี้อาจารย์พอบอกว่าไม่ได้เลยถ้าเป็นในอังกฤษหรือในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะต้องลุกขึ้นมาต่อต้านวิธีคิดแบบนี้นโยบายแบบนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นเขาจะให้กลุ่มคนที่จะได้วัคซีนก่อนคือพวก high risk individual คือกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงสูงเป็นคนแก่หรือเป็น elderly ซึ่งอายุเนี่ยตั้งแต่46ปีขึ้นไป50ปีขึ้นไปจะได้รับวัคซีนในกลุ่มนี้ก่อนเพราะฉะนั้นนี่คือความต่างละของกลุ่มประชากรในอังกฤษญี่ปุ่นแล้วก็ในประเทศไทยของเราวันนี้เราอยู่กับ FM 107.25 MHz เรามาแชร์ลิงก์ประสบการณ์กันนะคะกับ Professor Paul Spicer ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ Sapporo นะคะแล้วก็ประสบการณ์ตรงเลยกับคนญี่ปุ่นนะคะแล้วก็เล่าเรื่องของคนอังกฤษให้ฟังด้วยจากที่เราได้ยินเรื่องราวต่างๆผ่านโลกโซเชียลออนไลน์แต่ในความเป็นจริงแล้วเราฟังจากปากของคนที่อาศัยอยู่ที่นั่นเลยนะคะ